Улхура, Мяхачкъала. Гьамавахтнан хайирлу, радиоихбе къурей, гьюрматлу дустар. Эфирий Дагъустан ГТРК-йин табасаран чӀални инди ахиримжи хабрар ан. Студияйи пультдик къайир сес режиссёр Минаханум Мамаева, микрофондик къайир Амирхан Урцмиханов. Январин 2 йигъан Дагъустандин премьер-министр Абдусамад Гьамидовдин регьберваликди ва Дагъустан Республика гьукуматдин членарин иштираквал ади совещание гьабхьнун. Совещание регионди ГРЮП озур тарабгъувалихъди алакъалу вуди арайиз дуфнай месэлайриз гъилигний. Дагъустан Республикайи сагъламвалай хупӀан министр Танка Ибрагьимовди мялум гъабкӀанси, гъиди вун месэлайиз гзаф фикир тура. Уьлквейи грипп оьзрихъди алакъалу агьвалат четин духьна. Уьлквейин жара регионари иси дарди ихь республикайи айи агьвалат харжиб ву, пус шулдар. Дагъустанди 3534 касдик гриппва ОРВИ купчӀувал гьисабназ гъадамна. Думу кьадарна ккан 2214 кас Мяхачкъалайи гьисабназ гъадагънайдар вур. 2016-пи йисан декабрин 1-пи йигълан мина H7N1 гриппдин вирусар 72 касди дахвал лабораториин ахтармишари инди тасдикь гъабхьну. Тупну кӀанда ки, азарлу ахьидарикан гзафдар сагъ духьну, больницайи ан удуфнун. Дагъустанди вирусдин пневмонияйи ан кечмиш гъахьи касарин хьуб дюшюш гьисабназ гъадагъна. Вари азарлуйир медицинайин куьмек ккун апӀури оьзур купчӀну 6-14-пи йигъари илтӀикӀну. Дурар 1-пи 4-пи йигъари больницайи кечмиш гьахьну. Сифте кӀулан республикайин вакцинация гъулхьну, прививка гъабтӀар азарлу гъахьундар. Медицинайин идарари вирусдиз акси дармунар гьазурди я. Лазим гьабхьеш азарлуйир больницайриз кьабул апӀуз алава ишарра гьазур апӀиди. Духтураринна фельдшерарин дестири хулариз агӀури ахтармишар ахура. Азарлу духьнай варжна 21 кас ашкар гьахьну. Дурарикан хьур кас больницайи ккану. Агьалийриз чпин беден грипп оьзрикан хупӀан гьакьна ан мялуматар тура. Гьаци вуша республикайин эпидемияйин сяргьят кьадартӀан артух за дубхьнадар. Гьаддиз ухькан карантин мялум апӀуз шулдар, къайд гъабну Танка Ибрагьимовди. Чан терефна ан Гьамидовди гриппдин ва ОРВИ-йин профилактикайин серенжемар ахпан чарасузваликан гъабхьний. Дагъустан Республикайин мялуматарин ва чап апӀарин министерствойиз агьалийрин арайи гриппдикан ктви тупӀан марцишинан къайдайрин хупӀан важиблуваликан мялуматар тубан ляхин тешкил апӀувал тапшурмиш гъабну. Респираторный этикет ва хилари марцишин оьппаб лазим ву. Махлукьатлу серенжемари иштирак хьувалихьанра ихтиятди гъвазну кӀанду, гъабхьну премьер-министри. Гьаму багарихьди Дагъустан Республикайин ватандашарихьан чпин гъулгъар мобилин телефонди ан тамам апӀуз хьибди. Му жуьрейин хабар Дагъустандин транспортдин, энергетикайин ва печатдин министерствойи туб ву. Гьадрарикан вуди паспортдин, пенсийин счётдин извещенийир адагъуб, бицӀир-бицӀидарин багъдин нубатна дерккуб, ватандашар ва транспорт регистрация апӀуб гьисаб апӀуз шулу. Мобильный телефонди ан гьацира тувнай арзириза лигуз шулу. Гьадму приложениза састухьну улихьдиси гьамуса ГИБДД-йин, суддин ва налогарин буржарин журмариз лигуз шулу. КӀвайин апӀурача мобилин телефондиз вуйи Госуслугир саб вуйи портали гьисабназ гъадагънайдарихьан ишлетмиш апӀуз шулу. Республикайин наркоконтролин гъуллугъчийри наркотикар масу турайдар диспан кьвеб операция хъуркьвалинди кӀули гъабхьну. Дума операцийрин натижайи 1 кило героин гъибисну ва кьвер Дагъустандин ватандашар гъидисну. Дурайи наркотикар масу тури гьахьну, хъа гьадрарикан сар больницайи дахънайир вуйи. Наркополицейскийрин улхупӀари ан ашкар шулайиси, гьадрарикан сари больницайи дахънайрихьна масу тубан бадали героин гъабхури гьахьну. Шубуб ражари дустагъди гьахьи Агьмад Мягьаммедов гъидисну. Наркоконтролин гъуллугъчийрин фикринди, гьадму кас наркотикар масу тубин эллешмиш духьнайир ву. Дидиснайдарихьан гьисаб-суал гъадаб руган дугъу чан дуст балкӀан сумка хуб ккун гъабнай. Гележегди гьадму сумкайи героин эбяхъну. Гьар са пакет лап ихтиятди жин дапӀнай. Вари 6 грамм лизи порошокди вуйи. Духьа наркотикар масу тури шулнакӀури гьерхиган дугъу масутуври шулдарза хъагьадрар чаккайи гизав гӀвазрар агьапӀуздар шулайвалин уцрушин гъативал цӀиб апӀан бадали наркотикар ишлетмиш апӀури шулзакӀури жаваб тунар. Кьвеппи операция гьабхурай вахтна Мурад Гӏялиевдин хвла героин гӏебихьна. Жийил касди лизи порошок чан хвлан айвандир жин дапӀнай. Экспертизайи думу зан ерин героин вуйивал тасдикь апӀна. Оперативникари думу порошок Гӏялиевдиз кьалан Азиин республикириан хътапӀурайиб ахтармиш гъапӀну. Январин 16-пи гьан Хив райондин Хив гъула Гъалибвалин паркда 1996-пи йисан Салман Радуевдин бандитарин дестейи гъобхун террориствалин алжаба гӏийихдариз бахш дапӀна йис ренжимар кӀули гъошну. Дидин гьакьнан муниципалитетдин администрацийин мягӏлуматарин гъуллугълан хабар туну. Гъалибвалин паркди лизи кьарнийир ядигрин багахь муниципальный райондин администрацийин вакилар, полицийин отделин гъуллугъчир, дявдин комиссариатдин пишекрар, Хив гъулан мектебдин залан классари урхурайдар ва жара касар учахьнийи. Серенжем Ватандин Ахве дявде гӏийихдариз дивнайи ядигрин куькирди балан ккявнийи. Серенжем ачмиш апӀури муниципальный райондин главайин куьмекчи Арсен Рамазановди гьамци гъапӀну. Гъи ухьу Къизляр шагьур республикайи урхуьруь чпин жанар тувдар кӀвайин апӀура хьа. Къизляр шагьрин ва Первомайского гъула боевикар алжабан натижайи 89 кас дявдин гъуллугъна айидар, МВД-йин гъуллугъчир, Дагъустандин ислягь ватандашар гӏийихьну. Саб дакьикьа икке бяхъну гъозбинди дурари гьуьрмат-урхувал ккун апӀуразан. Ахиримжи хабрар тувну кӀудуб гунча. Ичв дикъатназ чухсагъул.